Dagitoy apamalagip, dagitoy ngayon tayo alaen, kadagiti kay papalan na gapu ti pinangidawdawat tayo, iti Diyos itinananay asirib nga gapu kenkuana. Kadigitoy kabsat adu iti mangibagbaga nga bawal iti anyaman asumra kiti ngiwat. Ta iti kinunana digitoy iti dadduma apamati. May bawal iti arak, may bawal iti sigarilyo, may bawal iti dadduma pay ngenda ibagbaga. Ngem ada iti tao. Talagang may panggap iti sigarilyo no balbalin na itagethan tayo nga agbisyo iti kasta. Ngem no may panggap ti arak, adamot kada tayo amang kontrol. Ta kailangan met iti lalo iti lalaki kailangan met iti no uminom sagpaminsan iti arak. Ngamin nakipalawag digitoy iti kay papanan na daytoy nga arak ngayon na ibagbaga. Gapo iti nagtaod iti linaon iti Biblia. Iti kinunana idi pailaeng iti daan atulag iti Isayas iti 29 iti 9. Agtaktak kayo ken agsidaaw kayo, agragdragsak kayo ket mabulsekan kayo. Nabartek da ngem saan nga iti arak. Saan nga iti arak ni bagbagana digitoy kay papalan na no may panggeplaeng iti inumen. Ngem kinunana nabartek da ngem saan nga iti arak agibar-ibar da ngem saan nga iti naingel nga inumen. Nalawag digitoy ngayon na ibagbaga nga saan nga iti ipauneg laeng mapan iti tiyan. Nalawag digitoy ngayon na ibagbaga ket intayo alaen kadagiti kay papanan na. Tadi gitoy nga arak ti na ibagbaga isumet laeng daytoy nga nakailanadan nakaisuratan digitoy asasao. Taado digiti nabartek ditoy nga andang nga ammo iti magna. So dayta iti pungto ngayon na ibagbaga. Isungawatin nyo digitoy kadagiti kay papanan na. Kailangan nga nalaing tayo mangipag na digitoy ngayon tayo dawaten iti sirip nga gapo iti Diyos. Digitatin na ibagbaga kadagiti na espirituan apalawag. Tayo naramat na digitoy digiti dadduma kadagiti banbanag laeng anay lubungan. Ngayon digitoy na Diyosan tin na ibagbaga. Ta kinunana iti Isayas 29 iti 12 ket iti libro na yawat iti daydi saan anasorsoruan. Ta idi handa anasorsoruan idi no di ket gapu iti panagidawdawat da iti Dios no kasano ti aramidin da ket inted na gapu ti paltiing kadakwada naggapu sa dingato. Ta kinunana digitoy abanbanag iti Isayas iti 51 iti 21. Gapu na adenggem ita daytoy sika marigrigat ken nabartek ngem saan nga iti naingel nga arak. Isu daytoy ti naibagbaga nga haan nga dagiti laeng naingel nga inumen nga arak no di ket digitoy tin na ipalpalawag gapu kadagiti linaon iti Biblia. Ta kinunana iti Eclesiastes iti 19 may sa arambak maramid amay paay iti katawa ken iti arak paragsaken na iti biag. Tati arak paragsaken na do nakasyat dan digita mayat iti tama na kudadan.
Isu nga damo laeng iti tao amang kontrol iti panaginom no kayam nga dalaen makainom ka basit ayos dahitan haan ket nga nalabos paamin a nalabos dayta haan a nasayaat ket iti kwarta sungbatan na kadagiti amin a banbanag tadog nadwan digiti adduma iti kwarta huno kinabaknang isu dayta nga no anyaman tinda aramiden dayta kinabaknang da isu ti mangsungsungbat kadakwada tadda power met iti kwarta isu nga napaw-power iti Dios no agkamang tay kenkuana umay kada tayo iti nasayaat nga inaipaay kada tayo. So nga di kito iti nakipapabok gapo ti Facebook online Bible study ket kay share ket tagyaman na kiti Dios Ama ama nakabalin ti sa amin. Amen.